ginggring yawng, myit hkum kayau lu. Tsawra nga ga i, n sen ai myit tawn ta, myit hkum shut lu yaw. Ang lahkawng, sadi gumsaw nga ga i, hkaleng kaba ni hta rai hte, laru ni a dawt rai hte, rai mung hte na hkap ai, rai ngam ring ai tsawra myit sumri, gyit hkam gawng da sai le, a lahkawng a myit salum ndai, matai mat n shangun shamawng, lunghkrung htaw tsap ai ni, rai mung yu n law ai, tsawra myit n sawm, shingni wa, hpawt de na nhtoi zawn sha, atsam ningnan hte bai hpring nga ai. Ang lahkawng, sadi gumsaw nga ga i, hkaleng kaba ni hta rai hte, laru ni a dawt rai hte, tsawra nga ga i, tsaw myit dinghpring yaw, myit hkum kayawng lu. Tsawra nga ga i, n sen ai myit tawn ta, myit hkum shut lu yaw. Ang lahkawng, sadi gumsaw nga ga i, hkaleng kaba ni hta rai hte, laru ni a dawt rai hte, rai mung hte na hkap ai, rai ngam ring ai tsawra myit sumri, gyit hkam gawng da sai le, a lahkawng a myit salum ndai, matai mat n shangun shamawng, lunghkrung htaw tsap ai ni, rai mung yu n law ai, Shara la ga le i, shawa masha ni yawng hte shara la ga, dai ni gaw, anhte tsawra hkungga ai, lahtaw, lahtaw munggu, Sinwa la hte e, Nhkum Seng San Mai hpe e ngwipyaw ai Hkristan majaw dinghku de hkungran lamat la ai, ga shaka la ai hpawng rai nga ai. Dai rai majaw gaw, anhte nawku jawng kaw e wang lung wang la ten n lu galaw jaw ai. Rai timung, ndai Myit Chyinbyi du mata kaw e, makyin jinghku yawng hte hpe shang lawm nna, anhte mai kaja lam hpe e anhte jawm galaw ga yang, ndai hkungran poi lamang ngu na hku rai nga ai, ndai hkungran lamat la ai lam hpe anhte jawm galaw yang, ndai lam gaw n htap n htuk ai re ngu nna e, n jaw na re ngu nna pat shingdang ni nga na kun? N nga n re. N nga sai re majaw gaw, htawm hpang galoi rai timung, dai ni anhte galaw ai magam bungli gaw, n htap n htuk lam re ngu nna, galai mung tsun lu sa na n re lam hpe e, shawng nnan e, Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta ndau shana hku re. Ya dai hpang e anhte ndai hkungran poi lamang galaw sa wa na re majaw gaw, du sa ai makyin jinghku yawng hte hpe e shachyen ya lam, mayu ni gaw kadai ni rai nga ai, dama ni gaw kadai ni re, dai majaw gaw, buga de, Myen mung buga de, mayu dama lahkawng maga e myit hkrum ai lam, atsawm sha galaw ngut sai ngu ai lam hpe e, anhte kahpu kawa rai nga Sara Htawng Hkawng hku rai nna e, shachyen shaga ya lam hpe e shawng nnan galaw ya na matu saw lajin ai hku re. Shawng ningpawt e mungga nga ai, dai mungga gaw Karai Kasang nan rai nga ai, nga hte maren, Karai Kasang a mungga hpe shawng nnan hti mayu nngai. Shakawn Kungdawn 118 lang na 24, 118 lang na Shakawn Kungdawn 24. Dai ni gaw Yehowa tawn da ai nhtoi rai nga ai. Dai hta e anhte kabu awng nga ga. Dai ni gaw Yehowa tawn da ai nhtoi rai nga ai. Dai hta e anhte kabu nna awng nga ga. Tsaw htum ai Wa Karai Kasang hpe shawng nnan chyeju shakawn ai. Shana lam shagu hta e, wenyi lam, myit masin hkumhkrang, mayu dama kahpu kanau, shaman chyeju hkum hkum tsup tsup, hkam la let ngwipyaw Hkristan dinghku tai lu hkra, Madu Yesu mying ningsang hta ta matut hkungran shaman chyeju jaw na, anhte chyu rum ai Wunpawng amyu sha ni a sara kaba Rev. Doctor Mazup Tau Hkawng, nye kahkau hku na nan rai nga ai hpe mung, grai chyeju dum ai, shing nna, nawku hpung shagu kaw na shang lawm, rum shingtau ai, hpung ningbaw ningla, masu nuwa, mayu dama kahpu kanau makyin jinghku ni yawng hpe mung, grai chyeju dum ai. Anhte mayu dama lahkawng maga hku na chyeju htang timung, lu htang na n re. Tsaw htum ai Wa Karai Kasang hte nanhte yawng hpe ra nga chyeju nhprai hkra shaman ya u ga, ngu na shawng nnan tsun mayu ai. Dai ni, Karai Kasang a chyeju majaw, nye kasha daw ai Nhkum Jinghpaw Seng San Mai, nta shaga mi gaw tali nga rai nga i, hte seng nna, Japan ga kaw myi myi asu nna, seng kaw sa du yu yang mung, ten jaw mung shi rai, bagan se mung shi rai, zawoi htu mung shi rai, kyet sha mung shi rai, jaw ka i, pyit tai htawng, dama kaja, lahtaw, Sinwa la hte Karai Kasang jahkrum ai mung, grai lawan ai hku jahkrum ai majaw chyeju shakawn ai. Ndai shata 28 gaw nye kasha Seng San Mai jawng hku na sa wa ai laning mi hpring ai aten re, laning mi aten hta mayaw htinggaw mung de la lu, Karai Kasang na mauhpa chyeju, mayaw htinggaw de shagu, n lu hkam la chyawm ma ai kaw e, mayaw htinggaw de na shaman chyeju mung lu re kaw, grai hkum tsup ai hku na anhte kanu kawa sara kaba Japan ga kaw gaw, anhte Wunpawng amyu sha kaw gaw sara kaba Lazup Tau Hkawng kaw na lai na gaw, kaga mi n nga na sai. Shawng du kaw na dai ni du hkra yawng hpe sharap shara taw nga ai, tsi hkrung tsi nam namsan hku na tai taw nga ai sara kaba na lata kaw she, shaman chyeju hkum tsup ai hkungran poi hpe bai sa ang ai majaw, ngai hku na mung kabu ai hte, chyeju dum ai hte rai na, grai ara rai sa law, ngu ai ga mung ngai tsun lu ai hku rai sai re. Shing na ndai Jinghpaw ni hte seng na gaw, moi lai wa sai shaning law law kaw na anhte tabang ni hte kahpu kanau hku na, kyu hpyi, ndai moi ga gaw ndai kungbang jun ai nga rai nga ai. Rai timung, ya hpang na daw kyu hpyi na, Yesu ningsang hta lu chyawm lu chyawm sha jang mung, kahpu kanau hku na shamying la ma ai. N hkum ndai htinggaw ni hte sha, anhte tabang ni gaw kahpu kanau rai hku na, moi lai wa sai 1969, 70 hkan, ndai Yudia ni tsat Tachili kaw naw nga shaloi, ndai nye kasha Seng Sang Mai na, kaji dwi, du wa salang Jinghpaw La hte anhte gaw dai hku kahpu kanau, kunban jung na Yesu ningsang hta kahpu kanau hku na taw hkat nga ga ai re majaw gaw, dai ni, ndai n hkum, ndai Jinghpaw ni hte gaw, tabang ni gaw, lata hte bung ai, ndai myen ni hku na nga gaw i, let hpawa let hpamu, dai hku re ngu hpe ma shawng nnan tsun yu ai. Shing na dai ni mayaw htinggaw de shaloi shingkawt shingka re kaw, law law hpe ngai magam gun sara kaba na ningtau hku na mung, karum htau hku na mung, shaning law law galaw wa lai wa ai, ngai na mahkrum tup hta, buga kaw mu ai, maigan kaw mu ai. Rai timung, dai ni dum nta buga hte tsan gang, kanu kawa hte tsan gang, kanu nawku hpung ngu na hte tsan gang taw nga ai shara kaw rai timung, anhte kahkri Lahtaw Sinwa La gaw, mayu gaw mayu, dama gaw dama, galaw ra gaw, Myen mung de sha pyi nna, Japan ga kaw mung, ngai katsa ba, kani ba ngu na ni kaw mung, myit ni asu rai na, Karai Kasang magam gun sha, Zau Gun, n hkum sha wa du hkra rai na, sa du ai ndai lam gaw chyeju langai hpang langai kahtap lu la mayu majaw, galaw taw nga ga re. Dai na mung ngai katsa ba kani ba n lawm timung, anhte sara kaba gaw gara hku timung mai galaw ya sha re. Kai nanhte kawa ba sara htawng hkawng malai, amyu daw ai, jan lahtaw jan nan, malai shaga ya rit nga tim mai sha rai timung, an nu an wa ni hpe shaman chyeju hkum tsup ai kaw e, lawm shangun majaw, dai ni ndai hkying ten du hkra la ya gaw, grai nan htap htuk ai magam bungli rai sai, buga de mayu dama kahpu kanau hte seng na, yawng ngut sai ga re. Ngai pyi naw gaw Japan du ai shaloi she naw nga mai lit, 12 kaw na lahkawng hpe Japan du ai hpang she shangut ai. Ya anhte kahkri wa gaw, ang ai lit ni yawng hpe gun hpai da sai buga de, nang Japan ga kaw mung katsa, kanu na kanau majing ma htu rai nga, ma roi na kasha, nye rat na kasha, dan ai jang she, kawa ba, kanu ba, kanu lum ni hpe mung apyaw sha, Karai Kasang man masha man, mayu dama kahpu kanau htunghking lam, mungga kaw rawng ai hte hkrak, mayu dama kahpu kanau masum, Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi masum hkrak galaw sai re majaw, dai na na, mayaw htinggaw de kyu hpyi lengmat shaman la ai ndai lam gaw, laksan pyi naw gaw, Myen ni me nga htu cha de ngu na pyi mai tsun ai. Htu cha daw jau, htu cha de kawng ji ming gala, nye kahkri hte nye kasha ntsa gaw, dik tup, sana re ngu hpe ngai kawa, nye kahpu Jinghpaw Gun a malai, ngai ndai hte grai kabu na pru ai myit pru rai sai. Dai ni gaw, nye kahkri Lahtaw Sinwa La hte, nye kasha Jinghpaw n hkum Seng Sang Mai, yan na matu Karai Kasang lajang da ya nhtoi re. Nye kahkri nye kasha kabu ai kaw rau sa kabu lawm nga ni yawng a ntsa, mauhpa Karai Kasang chyeju jaw ya u ga. Yesu mying tsang hta hkrit sa kaba nye hkau Reverend Doctor Lasuk Tau Hkung hpe ap ya sai, grai chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai. Ya, anhte na la lu sai hte maren, buga de e, Wunpawng Wunpawng sha ni a htunghking nga hte maren mayu shi, num hpyi num ya ai magam bungli, tsap kawp galaw ngut sai lam, anhte na lu sai re, dai rai majaw gaw, la nnan hte e num nnan myit hkrum ai sha n-ga, mayu dama lahkawng maga mung myit hkrum ngut sai magam bungli re majaw, tsaw htum ai Madu Karai Kasang a sharawng awng ai lam byin tai u ga, anhte akyu hpyi ai lam, Karai Kasang a man kaw e hkungran ga shaka la magam bungli, dai na ndai ten kaw na anhte galaw hpang wa nga sai hku re, dai majaw ndai magam bungli hta Karai Kasang lawm u ga, shawng nnan e Karai Kasang kaw e chyeju shakawn ai lam shawng galaw ga. Dai majaw shawa masha ni yawng hte myit mang shabawn let, Tsawra Dinghku ngu ai shakawn mahkawn hte, arau sha Karai Kasang hpe e jawm shakawn ga. Grup yin mahkra tsawm hta na, tsawra dinghku hta, nang tsin yawng gaw pyaw na na, tsawra dinghku hta, simsa ai gyut gai kaw nga, myit sum myit man yawng lu ra, dai ni nhtoi yawng pyaw let lai, tsawra dinghku hta, tsawra ai dinghku hta, dai ni nhtoi yawng pyaw let lai, tsawra dinghku hta. Byin sum hta tim pyaw lu na, tsawra dinghku hta, n jut n dawng myit n rawng, tsawra dinghku hta, sum kaja hta du nga ai, nampan pu zawn anhte rai, ngwi pyaw asak lu la na, tsawra dinghku hta, tsawra ai dinghku hta, dai ni nhtoi yawng pyaw let lai, tsawra dinghku hta. Tsawra myit hte hpring jat nga, tsawra dinghku hta, gati tsawra myit hte hpring, tsawra dinghku hta, kabri tsawm lamu kata, mahkawn mangoi let pyaw nga, yawng pyaw let mani tsun sai, tsawra dinghku hta, tsawra ai dinghku hta, dai ni nhtoi yawng pyaw let lai, tsawra dinghku hta. Anhte gyip hpyi ga. Madu Karai Kasang Wa e, chyeju dum ai law. Nang Wa chyu sha sumsing lamu na anhte a Kawa rai nga ai. Anhte hpe hpan da ai hpan madu rai nga ai. Shinggyim masha tai lu na matu hkumhkrang myit masin wenyi hpan tawn da ya Madu re majaw chyeju dum ai law. Ndai hta e nang Wa tsawra ai munggu lahtaw Sinwala hte Jinghpaw Nhkum Seng San Mai yan hpe asak aprat mung ram ai hku, ngwipyaw Hkristan mayaw dinghku de lu na hku, hpan tawn da ya sai majaw chyeju dum ai law. Madu Karai Kasang Wa e, Karai Kasang a yaw shadawng shada da lam dik wa u ga, lasha gaw shi hkrai nga na n mai ai, shi matu ningrum ningtau ngai lajang ya re ga, ngu na mu mada ya let, ngwipyaw Hkristan mayaw dinghku de ya Karai Kasang re, mungkan hpe jahpring tsup na matu ahkaw ahkang jaw ai, yaw shadawng shada da Karai Kasang re chyeju dum ai. Dai ni anhte tsawra ai munggu lahtaw Sinwala hte Jinghpaw Nhkum Seng San Mai yan hpe ngwipyaw Hkristan mayaw dinghku de ya ai hkungran ga shaka la lam hpe anhte galaw hpang wa nga ga ai. Ndai hpawng hpang ai kaw na ngut ai du hkra chyoi pra ai wenyi lawm ya mi, woi awn ya mi, shawng nnan e shut hpyit tawt lai yubak mara ni law law rai na sai. La nnan hte e num nnan yan shut hpyit ai yubak mara mung nga na sai. Mayu dama makying chyung hku, dai ni anhte nang kaw du sa ni yawng hte shut hpyit ai lam mung nga na sai. Madu Yesu Hkristu a myit ningsang hta hpyi nem tawngban ga ai law. Anhte a yubak mara madun nem yang yubak tsawp gawp raw dat kau na matu jin nga chyalu Madu re chyeju dum ai. Yesu Hkristu a myit ningsang hta anhte akyu hpyi nem tawngban sai hte maren, matut nna galaw sa wa na lam mahkra hta, chyoi pra ai wenyi woi awn nna awng padang lam jaw ya mi. Ndai magam bungli rawt jat galu ba wa ai, galu kaba lam magam bungli hpe anhte jawm galaw a marang hta e myit rup myit tsang, myit hkyi li li n du n dep ga, dingbai dingnam mahkra hpe, jahten sharun ai chyinat tsadan mahkra hpe, Yesu Hkristu a mying ningsang hta yeng seng kau ga ai. Chyoi pra Wenyi nang up hkang mi, nang nan madu tai ya mi, Yesu Hkristu mying ningsang hta chyeju shakawn kyu hpyi ap nawng ai law. Amen. Ya ndai ten hta e, anhte la nnan hte e num nnan yan madat hkam la na chyum mungga hti na nngai re. Shing rai Karai Kasang gaw shi a hkrang sumla hte maren shinggyim masha hpe hpan da wu ai. Shi a hkrang sumla hte maren Karai Kasang gaw shi hpe hpan da wu ai. Shinggyim lasha hte shinggyim numsha hpe hpan da wu ai. Dinghpawt Ninghpang daw kaba 1 kaji 27 kaw re. Dai hpang e, daw kaba 2 kaji 7 kaw e, shaloi Yehowa Karai Kasang gaw aga hta na ga yun hte shinggyim hkrang shachyaw wu ai rai nna, shi a ladi hku hta hkrung ai nsoi nsa gut bang ya wu ai. Dai rai nna, shinggyim masha gaw hkrung nga ai myit masin rawng ai masha tai wa sai. Dinghpawt Ninghpang daw kaba 2 kaji 18 kaw bai mu lu hku nga yang, bai Yehowa Karai Kasang gaw dai lasha gaw shi hkrai nga na n mai ai. Shi hte ram ai n rum n tau, shi a matu ngai galaw ya we ga, nga ai. Dinghpawt Ninghpang laika daw kaba 2 kaji 21 kaw na 24 kaw na hpe matut bai hti na re. Dai majaw Yehowa Karai Kasang gaw dai masha wa hpe yup kaba hte shayup wu ai rai nna, shi gaw yup pyaw nga ai. Shaloi shi a garep nra langai mi shaw la nna, dai shara hta ashan hte shatup ya wu ai. Shing rai Yehowa Karai Kasang gaw dai masha wa hta na shaw la ai garep nra hte shinggyim numsha shachyaw wu ai rai nna, dai masha wa kaw woi wa ya wu ai. Shaloi dai masha wa gaw, ya masha ndai gaw nye a nra hta na nra, nye a ashan hta na ashan rai nga ai. Dai majaw shi hpe numsha ngu na rai nga ai. Kaning rai nme law, shi gaw lasha hta na shaw la ai rai nga ai, nga ai. Dai re ai majaw, lasha gaw tinang a kanu kawa hpe kau da nhtawm, shi a madu jan hte manoi nga na rai nna, shan lahkawng gaw hkum shan langai sha tai lu na rai nga ai. Shi gaw, matut na, Mahte daw kaba 19 kaji 4 kaw na 6 hta rawng ai lam hpe e ya matut na hti na re. Shi gaw shawng nnan e hpan da ai wa gaw, lasha yan numsha hpe hpan da nu ai rai nna, dai a majaw lasha gaw shi a kanu yan kawa hpe kau da nhtawm, madu jan hte kanawn nna, shan lahkawng gaw hkum shan langai sha tai lu na ra ai, nga nna shi tsun ai ga hpe nanhte n hti yu myit ni? Dai majaw shan gaw lahkawng rai nga ma ai n rai, hkum shan langai sha rai nga ma ai. Dai rai nna, Karai Kasang matut da nu ai hpe masha gaw n jahka u ga, ngu nna htan wu ai. Jahtum hku rai nna, Ehpesu daw kaba 5 kaji 24 kaw na 25 hta rawng ai mungga hpe hti na re. Dai Hpung gaw Hkristu a npu e taw nga ai hte maren, madu jan ni mung lam shagu hta e madu wa hkang ai hku hkan nga u ga. La ni e, Hkristu gaw dai Hpung hpe tsawra nna, shi hkum hpe nan de a matu ap kau ya wu ai hte maren, nanhte a madu jan ni hpe tsawra nga mu. Ndai gaw Karai Kasang kaw na sa du wa ai asak hkrung ai mungga re, la nnan hte num nnan yan prat tup jaw lu, ndai mungga hpe e myit masin kraw lang kaw matsing nna, ngwipyaw Hkristan mayaw dinghku de sa wa na matu rai nga ai. Ndai mungga hte tat tut hkrang shapraw nna hkan sa shadik shatup sa wa shaloi, Yehowa Karai Kasang a shaman chyeju hkam la na re, ngu nna e, anhte chye na la mai hku re, dai majaw ndai mungga hte n-gun jaw mayu hku re. Rai yang ya, chyeju hte e la nnan hte num nnan yan rawt tsap ya mi. Ya, chyeju hte tam tut. Ram ga, ram ga. Shawng nnan e, la nnan wa shawng hkan ya rit. Ya ngai lahtaw Sinwala gaw, Ya ngai lahtaw Sinwala gaw, ndai nye a hkra lata, ndai nye a hkra lata, matut jum da nga ai, matut jum da nga ai, Jinghpaw Nhkum Seng San Mai hpe, Jinghpaw Nhkum Seng San Mai hpe, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, hkungran la nna, hkungran la nna, nye a madu jan majing shatai ai hte, nye a madu jan majing shatai ai hte, nye a hkum hte maren, nye a hkum hte maren, shi hpe tsawra, shi hpe tsawra, hkungga la ra, hkungga la ra, lanu lahku, lanu lahku, makawp maga nga na nngai. Makawp maga nga na nngai. Hkam kaja timung, hkam kaja timung, machyi makaw hkrum timung, machyi makaw hkrum timung, lu su nga mai timung, lu su nga mai timung, matsan mayan hkrum timung, matsan mayan hkrum, kaja timung, kaja timung, n kaja timung, n kaja timung, lam shagu hta rai timung, lam shagu hta rai timung, kaga num ni hpe, kaga num ni hpe, n masem ai sha, n masem ai sha, prat tup jaw lup nna, prat tup jaw lup nna, nye a hkungran num, nye a hkungran num, majing, majing, shatai sa na ni ai. Shatai sa na ni ai. Ya matut na e, num nnan hkan ya rit. Ya ngai Jinghpaw Nhkum Seng San Mai gaw, Ya ngai Jinghpaw Nhkum Seng San Mai gaw, ndai nye a hkra lata, ndai nye a hkra lata, matut jum da nga ai, matut jum da nga ai, Munggu lahtaw Sinwala, Munggu lahtaw Sinwala hpe, hpe, Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a mungga, nga ai hte maren, nga ai hte maren, hkungran nna, hkungran nna, nye a madu wa majing, nye a madu wa majing, shatai ai hte, shatai ai hte, nye a hkum hte maren, nye a hkum hte maren, shi hpe tsawra nna, shi hpe tsawra nna, hkungga la ra ai hte, hkungga la ra ai hte, madat mara nga na nngai. Madat mara nga na nngai. Hkam kaja timung, hkam kaja timung, machyi makaw hkrum timung, machyi makaw hkrum timung, lu su nga mai timung, lu su nga mai timung, matsan mayan hkrum timung, matsan mayan hkrum timung, kaja timung, kaja timung, n kaja timung, n kaja timung, lam shagu hta rai timung, lam shagu hta rai timung, kaga la ni hpe, kaga la ni hpe, n masem ai sha, n masem ai sha, prat tup jaw lup nna, prat tup jaw lup nna, nye a hkungran la, nye a hkungran la, majing, majing, shatai sa na ni ai. Shatai sa na ni ai. Chyeju kaba sai, ya ndai gaw, asak hkrung ai Karai Kasang a man kaw ai ndai hkungran ga shaka la tawn da re, prat tup jaw lup a matu ndai hkungran ga shaka hpe e, hkan shadik shatup sa wa shaloi awng padang lam dai kaw lawm na re. Dai majaw ndai hkungran ga shaka la ngut sai re majaw gaw, ya ndai ten hta e, la nnan mung, num nnan a myi man hpe shi n mu yu ni na, dai majaw gaw, myi man hpaw e la ya mi. Ke tawng mai ne. Dai majaw hkungran ga shaka la ngut sai ngu ai lam hpe prat tup matsing sumhting na, galoi rai timung, atum nga na matu, masan masa galaw tawn da nga n rai, hkungran na chyawp nga na hpe, dai majaw ndai hkungran na chyawp hpe, ane, ndai ten, chyawm, galai nang ten nang, nang de jaw, nang taw, nang de, nang de, okay, chyeju kaba sa. Ndai hkungran la chyawp lahkawng rai nga ai. Ya ndai shawng nnan e la nnan, shawng num nnan e hpe shawng jaw na re. Ndai hkungran la chyawp hpe e, ja hte atsawm sha galaw tawn da ai, ja ngu gaw, grai manu dan ai. Wan kaw e ju jang, grau ju jang, grau nna jet ai ja byin wa ai. Dai majaw ndai hpe e manu dan dik ai hku rai nna mung, tawn da ai re. Dai majaw ndai hkungran la chyawp hpe din din rai nna i, matu tam mu na hku galaw tawn da ai. Dai majaw dinghku ngwi pyaw Hkristan dinghku de sa wa shaloi, anhte manghkang manu, matu tam n lu na hku i, Karai Kasang a tsawra shawng myit hte e, ndai dinghku hpe e atsawm sha rai nna e, makyit sumri dun tawn da ai, ngu ai hte rai nna, Karai Kasang a mauhpa tsawra shawng myit hte e, hkungran ga shaka jaw tawn da sai hte maren i, ndai hpe e shadik shatup nna, dai hpe e galoi rai timung, adung nga na matu, ndai hpe galaw ga re, dai majaw ndai hpe e la nnan hkungran ai num nnan hpe e, lu malu mahkra hpe mung ap ya sai, ngu ai maka kumla hku rai nna e, ga shaka jaw sai lam hpe e, ga jawp jawp ya na re. Dai hpang e, num nnan hku na mung la nnan wa hpe e, ga shaka hpring nga ai, yu na matu, ndai hpe galoi rai timung, tu nga nna i, tup jaw lup hkan sa shadik shatup lu na matu, matut na, la nnan wa hpe bai jawp ya mu. Jinghpaw Wunpawng sha ni a htum hkring nga ai hte maren, anhte mayu du ni hku rai nna mung, ya, la nnan hpe e jaw ai nhpye hte e n-ga, Jinghpaw Wunpawng sha ni kaw gaw, ndai gaw manu dan dik htum ai rai sai, hpa majaw rai ta nga yang, ndai hta jan ai gaw kaga n nga sai hku re. Mayu du ni hku rai na ri nhtu jaw dat ai nga mung ndai kaw lawm sai. Dai rai nna e, num nnan wa hku rai na mayu du ni kaw na chyeju hte hpawn la nnan wa hpe e ndai nhpye n-ga, nhpaw gaw tingsan hte n-ga nga i, nkau mi gaw tingsan nga, nkau mi gaw nhpye nga, gara hku nga tim maren hta gaw re. Dai majaw ndai hpe e, Karai Kasang a chyeju hte e, la nnan wa hpe e, ap ya na hku rai nga ai. Hpa majaw rai ta nga yang, ndai gaw, Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw ndai nhtu hpe lang nna, galaw lu galaw sha lam hpe mung, mahkra sut lu nga mai lam ndai kaw lawm sai. Rai nna e, ndai mayu kasha hpe i, num nnan hpe mung, makawp maga na mung, ndai kaw yawng lawm sai. Rai nna, ndai tingsan kaw mung, manu dan ai arai hkrai she anhte bang ai. Dai hte maren, grai manu shadan ai hku rai nna e, ndai kaw tam bang rai nna e, anhte a kajan kasha rai nga ai, ndai num nnan hpe atsawm sha woi bau maka ya na matu, lit kaba hte rai na ap dat ya sai hku re ngu, dai hte. Ya gaw, hkungran akyu hpyi lam hte galaw wa na re, dai majaw, nanhte ni na si rai yat na kun, shara shat dai majaw e. Sa, matut na re. Ndai gaw e, shara na. Ndai kyu jawm hpyi ga ga. Tsaw htum ai Madu Karai Kasang Wa e, nang anhte hpe tsawra ai majaw chyeju dum ai law. Nang Wa tsawra ai munggu lahtaw Sinwa La hte e shayi sha rai nga ai, Jinghpaw Nhkum Seng San Mai hpe ngwipyaw ai Hkristan mayaw dinghku de ya ai Karai Kasang nang rai sai. Karai Kasang a man, shinggyim masha a man hta htap htuk ai, tsawm htap ai, chyeju hte hpring tsup ai, hkungran ga shaka la lam galaw ngut masai re. Ndai hkungran ga shaka la ai ga gaw, sumsing lamu Karai Kasang Wa a man hta e hkat hkrang ai, manam pyaw ai shagu hkungga mahtang byin tai u ga, hkap la na shaman ya rit law. Shan lahkawng, n-gup kaw na nsen shapraw dat ai hte sha ntsa lam n rai u ga, mungga kaw wa ai hte maren, myit masin kaw na myit ai gaw shinggyim masha kaw na rai nga ai. Rai timung, n-gup kaw na shapraw dat sai nsen mahkra gaw Karai Kasang kaw na rai sai, ngu nna mungga kaw mu lu ai. Dai rai majaw, myit masin kraw lang mahkra hte rai na e, nsen shapraw let, Karai Kasang a man hta e, Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi masum rai tim langai a, Karai Kasang a myit ningsang gang nna hkungran ga shaka la masai lam mahkra hpe, tatut hkan sa shadik shatup lu na n-gun atsam jaw ya mi. Dai ni na hkungran ga shaka tawn da sai lam mahkra hpe prat tup jaw lup n malap kau ai sha, tatut hkrang shapraw lu ai yan byin tai lu ga. Dai ni Karai Kasang Wa nan matut tawn da sai re majaw gaw, Karai Kasang matut da nu hpe masha gaw n jahka u ga, ngu na mungga wa ai hte maren, tatut hkan nang shadik shatup lu mu ga. Yehowa Karai Kasang a shaman ai chyeju hkam la lu mu ga. Yehowa a shaman ai gaw nga mu nga mai shaman ai dai hta yawn hkyen hpa n lawm ai ngu chyeju, ndai ga shaka la hta e dik wa u ga, ndai kun hku ntsa hta dik wa u ga. Madu Karai Kasang Wa e, kanu yan kawa lahkawng maga na, mayu dama yawng hte a myi man hpe nhtoi jahtoi lu ai lam mung byin tai lu mu ga. Dai sha n-ga grau nna asak hkrung ai sumsing lamu Karai Kasang Wa a myi man hpe nhtoi jahtoi lu ai kun dinghku byin tai lu ga, shaman ya myit law. Kun dinghku de gaw kap sa wa ai shaloi, jahten sharun mayu ai janat tsadan galoi mung n du dep u ga, Madu Yesu Hkristu a myit ningsang hta yeng seng kau ga ai. Chyoi pra Wenyi nang up hkang na Madu tai ya myit, Chyoi pra Wenyi nang nan lam woi ya mi. Shut ai hte jaw ai, n kaja hte kaja hpe chye ginhka lu ai Wenyi zai byeng ya lu la nna, sumsing lamu Karai Kasang Wa myit dum myit dik ai hku, kun dinghku ningnan hpe de gaw gap lu mu ga. Ndai kun dinghku ningnan de gaw gap ai a marang hta, Karai Kasang a chyeju hpung shingkang hpe mung shagrau sha-a lu ga, Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe sharawng dan lu mu ga. Madu Karai Kasang Wa e, kun dinghku hpe e jahting lu na matu mung, Yehowa Karai Kasang a shaman chyeju lawm na matu ra nga ai. Shaman chyeju hte hpring tsup ai kun dinghku asak hkrung lam byin tai lu mu ga law. Kanu kawa hpe e chyeju jaw lu mu ga, dai hta n-ga makau grup yin hpe chyeju jaw lu mu ga, matun jinghku mayu dama yawng hte hpe chyeju jaw lu ga, dai hta grau na Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan dawng lu nna, Karai Kasang hpe myit mu myit hkut shangun ai magam bungli, kun dinghku asak hkrung lam byin tai lu ga, shaman ai chyeju jaw ya mi law. Dai ni hkungran ga shaka tawn da sai lam mahkra gaw, Karai Kasang nan matut da nu hpe masha gaw n jahka u ga, ngu ai mungga nga ai hte maren, prat tup jaw lup a matu, gring ai chyeju hte hpring tsup lu ga law. Chyoi pra Wenyi nang nan up hkang mi, Madu tai ya mi, Yesu Hkristu a myit ningsang hta e chyeju shakawn ai, kyu ra hpyi ap nawng ga ai chyeju Madu Wa Kasang e. Amen. Ya anhte hkungran ga shaka mung lang ngut sai rai nga ai, dai re majaw gaw, ya hkungran ga shaka la ngut sai lam, lamat ka-a lam hpe anhte jawm galaw na re. N-jaw shawng nnan e la nnan shawng ga ya rit. Ya la, nang a sakse. Ya, tamam da re na sakse. Tama, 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 kai ma nga tum. Ong e. Hkung rai na mat a pyan a ten re, ndai lahkawng yan chyawm na yan. Yehowa Karai Kasang nan hpe shaman ya nna bau sin ya nga u ga. Yehowa Karai Kasang nan hpe shi a myi man nhtoi jahtoi ya nna, matsan dum nga mi ga. Yehowa Karai Kasang nan hpe mada mara nna ngwipyaw shangun nga mi ga law. Amen. Ya hkungran lamat mung ap ngut sai, dai rai majaw gaw, ya ndai ten daw hta e, ane, Jinghpaw Wunpawng sha ni hku rai na gaw, htunghking maga nga hku re, kanam masat ya ai nga i, magam bungli nga ai rai majaw gaw, ya hkyen da lam nga jang, chyeju hte ndai ten hta e kanam masat ya lam hte woi awn ya na matu, hpungtau Tashi Bawkti jan, Hpaw Myen Hkawn Din hpe e saw lajing yu hku re. Dai ni, ngwipyaw hpring pra ai chyoi hta, anhte tsawra ai kasha, Htaw Sin Wa hte, mayu shi rai nga ai, Jinghpaw Nhkum Seng San Mai hte, Karai Kasang man e, hpung sara ni man e, hpungdim Jinghpaw hpung kanu kawa ni man e, hkungran ga shaka la sai hte maren, anhte moi rai nga ai, anhte kana Sarama Lau Mary shi dai ni n du dep lu ai re majaw, shi malai lai kanau jep nna, anhte dama dum nta ni yawng, jinghku jinghku yawng, jinghku jinghku yawng a malai kabu gara hte hkap tau hkalum la ai, dai ni kaw na gaw, nang hkawng a gun hku, Madu Yesu Hkristu up hkang ai hte, shada da tsawra hkat ai hte i, nang hkawng a gun hku hpe, Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju hkam la lu ga, bai na anhte lahtaw dum nta hpe kanu tai let, kashu kasha, hpung ningbaw ningla i, hpung sara, hpaji rawng ai i, law law, ngan hkawng a gun hku hpe Karai Kasang shaman nga ga, yawng a, dama yawng a malai, ni hkungga na dum nta yawng a malai hku ga hte, hkap tau hkrum la na Madu Yesu Hkristu a mying hte shaman, shaman. Num nnan la nnan yan shawa masha maga de e man yawng ya le, noi shachyen. Dai ni kaw na, munggu Lahtaw Sin Wa la hte e Jinghpaw Nhkum Seng San Mai yan gaw, lahkawng rai nga ma ai n rai. Langai sha rai sai, madu wa hte madu jan rai masai. Karai Kasang a man hta e shinggyim sha man kaw hkungran ga shaka la ngut sai rai ma ai re majaw gaw, madu wa hte madu jan rai masai. Karai Kasang matut da nu hpe masha gaw n jahka u ga nga hte maren, Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe n daw n hka ai Karai Kasang a tsawra shawng myit hte, dinghta mungkan ga kaw e nja gumhpraw rai na rawt jat galu kaba wa na hku rai sai, ndai lam mahkra hta mung, shawa masha ni yawng hte, hpung masha yawng hte jawm di shadaw rai na, n-gun jawm jaw la ga, jawm pawn pa la ga, ngu nna e ndau shahka hku re. Ya anhte, ran ai lam mung ngut sai re majaw gaw, Rai jang e, ya gara hku di na ta nga shaloi, anhte Karai Kasang a chyeju hpe hkungran ai magam bungli gaw ndai kaw ngut sai re, dai majaw yawng hte ndai ten hta e shana ra lam nga jang, poi hpareng madu ni hku rai na e, shana ya na matu, ndau shana galu hku re. Rai jang gaw, dai ni anhte dum nta masha ni hku nna, dama ni hku nna mung, anhte madu hku ni hku nna mung, dai ni du sa ai kanu kawa ni yawng hkra hpe mung shawng nnan, mu gara hte chyeju dum nna dai hkrum la lam hpe shawng nnan tsun yu hku re. Dai ni ning rai nna me e, hkungran ga shaka la ai lamang hpe shapyin shatai ya ai, anhte hpe hpan da ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe shawng nnan shakawn ga ai. Rai nna me, dai ni na hkungran ai ga shaka la ai lamang hpe e woi wan ya ai, anhte TKBC hpung up sara kaba hte e, hpung yusu ni, grau na gaw hpung ningbaw ni, hpung masha ni, kaji kaba mahkra hpe mung, grau na gaw kaga shang lawm ai kanu kana ni, kanu kawa hku kanau ni yawng hkra hpe mung, chyeju dum ai lam hpe e tsun yu ai hku re ai. Dai hta grau nna gaw, dai ni anhte a hkungran ai lamang hpe e kabu gara hte e byin tai wa hkra, lam amyu myu hku nna hkrum madi shadaw la ai anhte jinghku jingyu ni law law nga ai. Dai hta e grau nna gaw, anhte a kahpu doi rai nga ai Sinwa la hpe e karum la ni law law nga ai. yawng hkra hpe grai chyeju dum ai. Dai hta grau nna gaw shi hpe e ndai Japan mungdan de e du wa na matu karum la ai, sarama kaba rai nga ai Muwa Dai Naw hpe grau na chyeju dum ai lam hpe tsun mayu ai. Dai ni gaw ning kanau rai nga ai na kahpu Dai Ze hte e, salang Dai Ze hte dum nta masha ni nga yawng hkra hpe e, chyeju dum ai lam hpe e, ning hku rai nna, Japan mungdan de shaga ya ai, shaga ya ai majaw, dai ni na ning re ai lamang ni hpe e, mai kaja lam hpe galaw lu re ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn ai, shanhte a chyeju hpe mung dum nga lam hpe e, yawng a man e sakse hkam let e, chyeju dum ai lam hpe tsun mayu hku re ai. Rai nna, grau nna gaw ndai anhte kahpu yak hkak ai hkying dan hta e, grau nna gaw ja gumhpraw hku na mung karum madi shadaw lai wa ai, anhte a nu na rai nga ai, Myi Tung Hkawn Shawng hpe mung chyeju dum ai lam hpe tsun mayu hku re ai. Lam amyu myu hku na karum la ai jinghku jingyu ni law law nga ai, ndai hkying dan du hkra, mying gang ai ni, n gang ai ni law law nga ai, yawng hkra hpe chyeju dum ai tsun mayu ai. Grau nna mung dai ni anhte a kanam kanau, dai mung hkum bai rai rai jang gaw, dai hkum mung rai rai, dai anhte a kanau kasha rai nga ai, Jinghpaw Seng San Mai hpe e, dai ni ning Japan mungdan de e du wa hkra, karum la jinghku jingyu ni, grau nna gaw ndai anhte a hpung woi wa rai nga ai Sara Htawng Hkawng hte e, dum nta masha ni, kanu lum ni, yawng hte jinghku jingyu ni yawng hkra hpe mung, chyeju dum ai lam hpe e tsun mayu hku re ai. Ning rai nna me e, dai ni na ahkying dan hta e mai kaja lam byin wa hkra, ning rai nna, shan lahkawng hpe ndai ginra de e du wa hkra, karum madi shadaw la ai yawng hkra hpe e chyeju dum ai lam hpe tsun mayu hku re ai. Anhte chyeju dum ai ngu hta e, chyeju dum ai lam tsun ai hte sha gaw n ngut ai rai nga ai. Re ai majaw, anhte a jinghku jingyu lam, anhte a matu na jinghku galu kaba bawng ring sa wa na lam mahkra hta e, grau nna gaw hku hku hkau hkau rai let e, shawng lam de e tut sa wa nna me e rau sha, chyeju dum ai lam hpe mung matut na ding yang galaw ma wa ga, anhte hku na mung chyeju htang gaw n jin ga ai, rai timung, matut na jinghku shada da ai, ning hku rai nna rau sha pawn ba hku hkau nna me e, matut na ngang grin ai tsawm hta bai, yawng galu kaba ai dinghku majing byin tai lu na matu, matut na mung, karum di shadaw lam hpe mung karum la marit, ngu na mung anhte hpyi shawn let e, saw lajin yu lam rai ga ai. Rai nna me, dai ni anhte hkungran ga shaka la ngu lam hpe e, dai ni anhte grai ngan ai na, wu di na galaw mayu lam gaw rai nga ai, rai timung, lam amyu myu a majaw, anhte n ngut n jin ai majaw mung, dai ni ning hku rai nna me e, hkungran ga shaka la ai, ni di ga jinghku jingyu ni hte hpung woi ni hpe shaga nna, galaw lam sha rai ga ai. Re ai majaw, dai ni ni gaw n shaga hkrup kau dat ai, grau na n lu shaga ai jinghku jingyu ni grai law hkra nga. Ndai jinghku jingyu ni mahkra mung, chye na yan na me, dep ra dat ya mi. Dep na ahkying dan hta e grau na gaw, akyu hpyi lamang kaba ni gaw galaw ma wa ai, nga nga re. Ning re lam hta mung matut na gaw shang lawm ga, dai ni n lu shaga rai timung, yawng hkra chye na ya mi, nna mung, grai yawng hkra hpe e tawngban let e anhte lajin ga ai, rai nna me, dai ni ning re na, ndai lamang mahkra matu kaji kayang, karum kahtau la ai kahkri ni, hkri nan ni, hkri jan nan ni, kaga jinghku jingyu ni, grai law hkra nga yawng hkra hpe, lam hpe e tsun wu ai, dai ni shang lawm ai, yawng hkra hpe chyeju dum ai, matut nna mung, ya anhte, ndai ngut nna mung, anhte grai rai nna me e, mai byin ai hku nna me e, anhte shawang tsawra myit hte e, hkyen lajang da malu masha hpe e, nga ai re ai majaw, ndai malu masha hpe mung anhte ndai gawk masum nga re ai majaw, yawng gaw shajin na re ai majaw, yawng hkra kalang ta mung lu shan ai ngu na mung kam ai re ai majaw, atsawm sha sha nna me e, ndai dinghku nnan jan hpe mung, atsawm sha shaman ga ni tsun, kabu gara hku hkau rai let e, malu masha hpe mung hkam la, rai nna, abri sha yawng hkra myit ni kabu gara hte e, jawm hkap bra wa ga, bra wa ga, rai timung, du dep na ahkying dan hta mung anhte hte galoi mung hku hku hkau hkau rai let nna, anhte ngang grin ai, galu kaba dinghku majing byin tai wa lam amyu myu hku nna anhte lahtaw ni hpe mung karum la mi, lam amyu myu hku nna pawn ba la mi, yawng hkra hpe mung chyeju dum ai, ngu na me e, chyeju dum ai ga hpe e, ndaram mi tsun ai hku re ai, yawng hkra hpe e, grai chyeju dum ai. Shada tsawra myit hta, hkang da sumri a nga, kanawn myit hte shada tsawra, garai myit hte bung la, wa tingnyang man e, anhte bawng hkum hpyi ga, hkrit hparu sa myit hta lam hte, kamsham dang ai sha nga, Tsinyam anhte rau hkrum, lit hpe hte hkap ra wa yang, myit rawng machyi nga ga, rai tim, myit yawng matu let nga, bai hkrung na myit mada. Anhte hpe e, dinghta mungkan ga kaw hkrung nga lu na matu, hkumhkrang myit masin wenyi rawng ai shinggyim masha tai lu hkra hpan tawn da ya ai, hpan madu tsaw htum ai Karai Kasang Wa a mauhpa tsawra shawang myit hte, hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju, Chyoi pra ai Wenyi a mai kaja lam shagu hta, woi awn let su rawt su hprang gumring gumrat shangun ai chyeju mali mali mahkra gaw, dai ni Karai Kasang Wa a man hta, shinggyim masha man hta hkungran ga shaka la sai rai nga ai. Munggu lahtaw Sinwala hte Jinghpaw Nhkum Seng Htan Mai ya na dinghku hkrun lam mahkra ntsa hta mung, dai ni nang kaw e sa du kabu lawm nga ai nang a tsawra ai shayi shadang sha ni marai langai hpra ntsa hta mung, ya kaw na htani htana prat dingsa tut nawng agring nga u ga law. Amen. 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 Aba, chyeju ba. Nye a prat hta nang hta lai na kadai n nga, mala n mai hkra nang hpe ngai tsaw nga. Manang ngu ai tara hpe ngai tawn lai, tsawra myit yawng ma sai. Nye a sari pyi n koi hkra ngai tsawra. Nang yu kaji a sawng na mung sa nga. Hpa mi byin hte ngai tsawra na, mana hkra tsawra na, na a sumsai ni ma, tut e bu sawm nam tawn langai zawn sha, ngai yin la na, nye a salum tup hta hkra, yawng lawm mat wa na a ntsa, mana hkra tsaw na. Nye a prat hta nang hta lai na kadai n nga, mala n mai hkra nang hpe ngai tsaw nga. Manang ngu ai tara hpe ngai tawn lai, tsawra myit yawng ma sai. Nye a sari pyi n koi hkra ngai tsawra. Nang yu kaji a sawng na mung sa nga. Hpa mi byin hte ngai tsawra na, mana hkra tsawra na, na a sumsai ni ma, tut e bu sawm nam pa langai zawn sha, ngai yin la na, nye na. Nye a pra hta nang hta lai na katai nga, mala n mai hkra nang hpe ngai tsaw nga. Manang ngu ai tara hpe ngai tawn lai, tsawra myit yawng masai. Nye a sari pyi n koi hkra ngai tsawra. Nna mi yu katsi, asawng na mung sa nga. Hpa mi byin hting, ngai tsawra na, mana hkra, tsawra na, na a sumsai ni ma, tut e bu sawm na pa, langai zawn sha, ngai yin la na, nye a sunlum tuk hta hkra, yawng lawm mat wa na a ntsa, mana hkra tsaw na. Nye a pra hta nang hta lai na katai nga, mala n mai hkra nang hpe ngai tsaw nga. Manang ngu ai tara hpe ngai tawn lai, tsawra myit yawng masai. Nye a sari pyi n koi hkra ngai tsawra. Chyeju kumhpa yawng gaw Karai Wa sha jaw yang, shi hpe shakawn, shi hpe hkungdaw, shi tut tut a tsawra. Yehowa Karai Kasang e, Karai Kasang a hkyen lajang ai lam, Karai Kasang a galaw ai lam gaw, anhte shinggyim masha ni myit mang ai hta, Yehowa Karai Kasang a galaw ai lam ni gaw bau hpa rai nga ai. Ya dai ni, Karai Kasang a man e mung, hpung masha chyim ban yawng a man, kamsham ai kashu kasha, makyin jinghku jingyu ni yawng a man e, Hkristan mayaw htinggaw de kyu hpyi hpawng ran ai lam hpe e, dai ni, Madu a shadang sha rai nga ai Lahtaw Sinwa La hte Nhkum Seng San Mai yan hku nna, mayaw htinggaw de lu ai Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Wa Karai Kasang e, ndai kundung hku nna na ntsa Karai Kasang shaman ya rit. Grau nna shanhte a kundung hku shawng lam hta hpa yak hkak n nga ai sha, Karai Kasang a chyeju hpe hkam la lu mu ga, du sa ai ni yawng mu shaman ga tsun lu mu ga, Karai Kasang kaw na chyeju ni hpe grau grau na hkam la lu na hkawhkang hpe Karai Kasang jaw ya rit. Ya dai ni hkungran hkungra ngut ai hpang, ya num nan la nan yan kaw nna, hkyen lajang ai lusha ni hpe e jawm hkam la na re, dai lusha ntsa Karai Kasang chyeju jaw ya ai zawn, grau nna ndai hta e shadu shachyip ya nga ai hpunau ni hte, ndai dinghku nnan ntsa Karai Kasang kaw na nhpawn ya chyeju ni hpe lu jaw shaman ya rit. Shanhte a kundung hku hpe Karai Kasang ta hta ap nawng ga ai, mai kaja dik ai kundung hku, Hkristan mayaw htinggaw de sa wa lu na, hkawhkang hpe mung grau grau na shaman ya rit, lam woi ya rit, chyeju jaw ya rit ngu nna, Yesu Hkristu mying sang hta akyu ara hpyi let chyeju lusha hpe mung hku ra hte hkam la na ga, Yehowa Karai Kasang Wa e. Amen. Ja ja. Nang hpe tsawra ai nye myit, myit dik lam lu sha rau rai yang, hkrit hpa lam ni san mat wa na, ana tsaw myit hte yawng hpe lai di kau da, atsam rawng ai tsaw myit hta. Mungkan ntsa hta nang hte sha rau rai yang, hkrit hpa lam mi san mat wa na, ana tsaw myit hte yawng hpe lai di kau da, atsam rawng ai tsaw myit hta, atsam rawng ai tsaw myit hta. Nang hpe tsawra ai nye ai, myit dik lam lu ai. Ngai hpe tsawra ai na me, shim lam jaw lu ai. Myit kadi ai ten rai yang, makau hta hkam sha. Myit kabu ai ten rai yang, makau hta pyaw na. Mungkan ntsa hta nang hte sha rau rai yang, hkrit hpa na. Shawng nnan shakawn mayu hku re. Ngut yang, du ai makyin jinghku kanau ni yawng hte mung grai chyeju dum ai ngu tsun mayu ga. Ngut yang, mayu dama, mayu hku na du sa wa ai nu nu ni, saba ni hpe mung grai chyeju dum ai hku re. Ya, anhte dai ni Karai Kasang a ga shaka lu la ai hte maren ya, htawm hpang anhte ni hkawm sa wa na, anhkawng a Hkristan dinghku hta mung ra rawng ai lam ni nga wa yang, anhte hpe sharin shaga lam wa ya rit ngu, grau nna ndai de du wa na matu, ngai na matu shakut ya ai hkrinan ni, shama dainaw ni hpe mung grai chyeju dum ai hku nna, ndai shara kaw na chyeju dum ga tsun mayu hku re. Ya kaw na, moi lai wa ai ahkying ten hta ngai nga sat nga sat lam n kaja ai rai timung, ya kaw na gaw kawa langai, dinghku kawa langai re hku na, shakut shaja na ngai shakut shaja hkawm sa wa na rai sai ngu hku hpe, sara ni hpung masha yawng a shawng kaw ga sadi jaw let chyeju dum ga tsun mayu hku re, grai chyeju kaba sai. Kai, num nang ga hpa tsun na ra? Tsun sai, rai sai. Nye sai lam ni hta nang hpe saw ai sha, kaja wa ngai tsun na. Nye a prat htum hkra nang hpe saw nga na, teng sha ngai tsun na. Nang shaga yang ngai htan na, nang ra ai lam ngai hkan na, nang hpe saw ai nye salum kata na shangun ga. Na lam chyu sha ngai myit nga, nang myit ru na ngai hkrit nga, nang myit yaw hkra ngai tawn na, nye a salum kata. Nye sai lam ni hta nang hpe saw ai sha, kaja wa ngai tsun na. Nye a prat htum hkra nang hpe saw nga na, teng sha ngai tsun na. Ngai sa krawng nga ai lam gaw, nang hpe saw ai myit majaw, nang hte seng ai lam ni, hpa hpe ngai n hkrit. Nang ra ai lam yawng hpe ngai sak jaw na, dai nye salum kata na shangun ga. shaga yang ngai htan na, nang ra ai lam ngai hkan na, nang hpe saw ai nye